Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan ini saya akan memposting hal yang berbeda, yakni cara mengatasi batuk yang paling simpel, yang paling sederhana, yakni dengan menggunakan kulit jeruk. Caranya adalah, ini kulit jeruk ini kan kalau kita pencet gini, itu kan akan mengeluarkan gas. Nah, kita mencetnya itu di dalam mulut. Di dalam mulut, dan kan ada minyak-minyak yang keluar. Minyak ini kita tempelkan ke lidah ya. Kita jilat itu. Hal ini akan membuat lidah itu serasa akan melawan gatal-gatal yang ada di dalam kerongkongan, sehingga batuk insya Allah bisa menjadi cepat sehat. Lakukan sesering mungkin, minimal 3 kali sehari. Kalau saya lakukan ketika kerongkongan saya terasa gatal, ketika kerongkongan saya merasa gatal, saya langsung menggunakan kulit jeruk ini. Pilihlah jeruk yang mempunyai kulit yang tebal atau masih warna hijau seperti ini, karena rasa kalau bahasa saya itu rasa kangau itu lebih bisa melawan gatal di kerongkongan, dan gas dan minyaknya itu sepertinya lebih banyak dari jeruk-jeruk yang mempunyai kulit yang tipis. Demikian tips dari saya, mudah-mudahan membantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.